Yani hivi kuno ukongwa mazo ziombolera ambao kila hatu. Nakumbukira mwaka wa corona huo, kwambo la kauka kijego. Yakiamba tumalamke na usiku mapige mikopo ya chai. Atukulamka na usiku kubadika nyungu za chai. Kupiga mikopo. Tami kwani nakala mwanga waho. Mana piga rikopo ho usiku. Isha kuna za chakweni kipiga ringine. Kwa na malani hole corona. Hafi no ukongwa mazo zire. Sisikira kawa kitijo kaza jalo. Ama ndimiamba inafahani kajale. Nasimanya. Ama ndiminde kolanza ango no ukongwa mazo. Ela kala kaza jalo hatu beni kafambire bai kaloda ya ukongwa mazo nino inasifuka zitarish. Ansikira ngine manamba kajalo reka namba dawa ya ukongwa mazo nyo zake samuli bo mazoni. Ala mafisikira nwanzango mana fisikira haki yango pereka zikondo za samuli upedirona na zilaga mazo.